Sam 4-na. Panpih ngenna. Nitaklam thumna. Ka diktanna Pathian aw, ka hon sap chiangin hon dawng in, ka mangbat chiangin nang na hon hih na vak zel a, ka tungah zahngai inla, ka thumna hon ngaihkhiat sak in. Mihing tate aw, ka thupina bangtan ahia zahlakna a na suahsak ding uh? Bangtan ahia thil bangmah lou na thupisak ua zuauthu na zon ding uh? Toupa Pathian limsak mi amah adingin a koih tuam chih thei zaw un, amah ka sap peuhmah chiangin Toupan a hon ngaikhe ding hi. Kihta unla, thil hihkhial kei un, na lupna tung uah na lungtang un ngaihtuah unla, dai sipsip un. Diktatna kithoihna lan unla, Toupa gingta un. Hoihna himhim kuan ahia hon musak ding chite tampi a om uhi. Toupa nangmah mahin na mel vakin hon sun vakin, a buh leh a uain uh a hong khan chiangin, a kipahna sang ua kipahna thupi zaw ka lungtang ah na omsak hi. Khamuang takin ka lum dinga, ka ihmu ding hi. Toupa aw, nangmah mah na hi, kei kia a leng bit taka hon omsak gige.